ma müüsin 12 suve. Läksin kohe pärast keskkooli, läksin sõjaväkke pärast seda, nii et 2003 oli vist mu esimene suvi ja siis viimane oli 2015. 12 suve jutti ja nüüd ma siis töötan Southwesteni tütarettevõttes Southwestern Consulting, mis treenib müügimehi üle maailma. Et siis kui raamatumüügi ajal me treenisime puhtalt ainult raamatumüüjaid ja tudengid, kes raamatu müüsid, siis nüüd ma treenin kõiki maailmas põhimõtteliselt, kes on müüginimesed. Päris asetades raamatumüük andis mulle kõik nagu selles mõttes, et ma alati olen öelnud, et parim asi, mida ma Tartu ülikool mulle andis, oli see, et mida värvati raamatu müüma. See andis mulle elukutse, eriala, sissetuleku, tutvusringkonna, põhiväärtused. Ühel suvel, kui ma raamatid müüsin, elasin ühe vilistlase juures, kes oli advokaat. Ja rääkisime taga üks pühapäev juttu ja ta lapsetel oli 14-aastane, 13-aastane. Ja ta vaatas nendele lastele otsa ja rääkisime raamatu müügis, kui äges oli ja nii edasi. Ja siis isa vaatas ühelatki lastele otsa ja ütles, et vaadake lapsed, et kõik, mis meil on, kogu need majad, need autod, see elustiil, mis meil on, kõik see on sellepärast, et müüsime raamatud. Et looskuul õpetas mulle, kuidas seadust lugeda, aga see, kuidas hea advokaat olla, õpetas mulle raamatu müük. Ma arvan, et mul on tõmbas samamoodi. Ei ole eriti valdkondi, kus raamatu müük ei tuleks kasuks. Ükskõik, mis eriala sa oled, no ilmselgelt, kui sa oled müügis ja juhtimises ja näed ennast inimestega töös, siis raamatu müük on täiesti no-brainer, eks ju. Ja Maria vanasest arvastas öelda, et iga ema peaks müüma raamatud, et sa saaksid aru, milline ema sa tahad olla, milline sellest ei taha olla. Nii et ma arvan, et see valdkond on hästi lai. Sa pead olema töökes ja siis sa pead olema otsustanud ja sa ei anna kergesti alla. Ma mäletan, esimesel suvel mul oli täpselt see mõte, et kui vaja, siis ma ei müü mitte midagi, aga ma pooleli ka ei jäta, sest ma lihtsalt ei jäta pooleli. See ei ole variant. Et variant on see, et ma ei teeni nii palju raha, kui ma tahtsin ja juba siin esimene suvi läkski. Aga pooleli jätmine ei olnud variant. Raamatumüük nagu surub siin nii palju, et kui sa kergesti mõtled, et vahet pole, ma teen midagi muud, siis see ei ole su jaoks. Aga enamus eluasjadest on mingil hetkel väga-väga rasked, nii et nagu see on üldse ohtlik omadus, mida omada.